Akai chap tatmei khou, kairuang khou lung e tei thu, lam samei, lu samei, akai puan samei thu, pheyban ni, akai chap, cultural pheyban kanu hei, kum puan khou ruina kum luina gangmei sang ti de. Kairuang akai chap tatmei thu, mei khou tei ruina, kai zam gandauh nunc guay ai ta kuammei apu hei, anu guay thei gangmei ganv khou ruina, lam lu khou hei, mpeyna karungning interest naimei ni, gandauh khou swna bam khwan e, kai zam latna thu ruina, kanu guay ruina han padatna dialogue ta kai zam, Kabuimei namei tei Ruangmei zam lat khou rui, language khou ruina ni, drama sana kan ni, drama zanc tei, lingchammei thang theichammei sana ni. Lingchamna gay bammei khang suang thu, theicham kamei gay sana, mpeyna gay namei zam drama khat le kummei tei, leimei swna kazauh. Kaganv chap chamei thu thei kaganv e, 2012.